Też czasem, a mieszkały pod lasem. Niosła proso dla kurek, a zwała się Czerwony Kapturek. Widziano ją bowiem nierzadko, jak krząta się przed chatką. W ogródku i na podwórku, zawsze w czerwonym kapturku. Tak się zwała, jak się zwała. Często w niebo spoglądała. Mądre niebo, kędy ptaki szybowały pośród chmurek. Teraz wiecie, kto to taki? Czerwony kapturek! Nie mrucza, nie bure, nie jesz, nie ptak. Czerwony kapturek, to ja zwę się tak. Mam warkoczy, mądre oczy, buzię mam jak ptak. Nie mrucze, nie bure, nie jesz, nie ptak. Czerwony kapturek, to ja zwę się tak. Tej matce przy mamie, to mój cały świat. Nie psocę, nie kłamie, a mam 7 lat. Nie znam troski, śpiewam piotki, kocham każdy kwiat. Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek, to ja, właśnie ja. W lesie, stąd chyba z mile, a może nawet nie tyle, mieszkała babcia czerwonego kapturka. Zbierała lecznicze zioła rosnące dookoła. Miała oswojonego dzięcioła i jeża i wiewiórkę. A bardzo się kochały z czerwonym kapturkiem. Pewnego razu matka rzekła do czerwonego kapturka. Był gajowy u mnie z wieczora. Przyniósł wieści, że babcia jest chora. Ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Trzeba jej szybko zawieźć lekarstwa. Muszę kota napoić, muszę kozę wydoić, przygotować mleko, nakwasić ogórków. To przecież niedaleko. Leć do babci czerwony kapturku. W tym koszyczku jest masło i serek i leków różnych szereg. Tabletki aspiryny, suszone maliny, tabletki od bólu głowy i olej rycynowy. Kwas borny do płukania, maść do nacierania. Nie trać, córeczko, czasu. Leć do babci, do lasu. Tam prosto, jak ta ścieżka prowadzi. Tylko nie zbaczaj z drogi, bo w Boży wilk mieszka. Wilk okrutny i srogi. Słuchaj, kochana, mojej przestrogi. Pięknie czerwony kapturek, jak przykazała matka. Nie zbiera ptasik w piórek, nie zrywa nawet kwiatka. Tu strumień, tam pagórek, a w środku ścieżka gładka. Pięknie czerwony kapturek, tak jak prowadzi dróżka. Na drzewie jamiełuszka śpiewa wosikiem cienkim swoje leśne piosenki. Ten, gdy śpiew ptaków zamilkł, zatrzeszczał w pobliżu krzak. Wilczek jagód zatrzeszczał krzak i za krzaka wyłonił się wilk i powiedział basem tak. Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturku. Nie lękaj się moich ząbków i moich pazurków. Oczernili mnie ludzie przed tobą, lecz jestem niewinną osobą. Ja wywodzę się z tych wilków, co nie krzywdzą nawet motylków. Ja mięsa po prostu nie trawię. Poprzestaję na jagodach i trawie. A co ludzie mówią? To plotki. Chcesz, dziewczynko? To się z tobą pobawię. Może w kotki, a może w łaskotki, a może w kosi łapci. Panie Wilku, ja idę do babci. Babcia chora i czeka na mnie od rana. A gdzie mieszka babunia kochana? Za polaną, przy 7 pagórku. No to spiesz się, czerwony kapturku. Babcia czeka w gorzu już kilku.
Muszę lecieć. Pa, pa, pa. Biegnie czerwony kapturek, biegnie prosto przed siebie. Nie ogląda jaszczurek, ani chmurek na niebie. Nóżkami szybko drepce, do babci co gizdepce. Na przyjście kurczki czeka. Wilk spoglądał z daleka. Postał jeszcze z minutę i popędził na przełaj skrótem. Popędził przez ostępy, złowrogi i podstępny. Mknął szybko worem lasem, tak podśpiewując basem. Wlazga nurka i kapturka skryt nie zmylę. Mą pułapkę złapie babkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy. I nie wszystko, że aż kurczy, taki ze mnie wir. Moim wrogom dzisiaj srogą dam nauczkę, bo mam kropkę i na mamkę i na wnuczkę. Gdy w brzuchu burczy, dostaję kurczy. I nie wszystko, że aż kurczy, taki ze mnie wir. Zaszumiały drzewa żałośnie, zatrzepcały dębowe żołędzie, zaterkotał derkacz na sośnie. Co to będzie? Ojej, co to będzie? Co to będzie, czerwony kaptur? A wilk stanął przy siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie ma nikogo i do babci w okienku zapukał, po czym schował się szybko za murek. Co to puka? Czego tu szuka? To ja, czerwony kapturek. Borem lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami a się syłam nie mała. Nie, bo mam chrypkę. Nie, to dla mnie. Nie zdążyłam cię dojrzeć przez szybko. Pobyć do okna. Ale ja nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę. Ledwo stoję, a otwórz babciu miła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy stało, by opisać to słupie szale. Nie dać kapro z gardło. Powiem krótko, wilczysko się wdarło i ryknęło. Mam chrapkę na babkę, gdy brzuchu burczy, dostaję kurczy. I nie wszystko, że aż kurczy. Tak jak żółwie szukały kamuszkę, ale kiszki wciąż marszem grały, bowiem babcia, osoba starsza, była koścista i chuda, więc jej obiad nie bardzo się udał. Brzuch ma pusty po takiej potrawie, przyjdzie wnuczka, to sobie poprawi, ale zanim ten ptaszek tu sprunie, przeobrazić się mi przed babun. Włożę czepek staruszki na głowę. Gdzie ty, mama? Nie, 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 gotowe. Teraz pod pierzynę do łóżka. O, już tego. No tak. Jeszcze chwilka. Wykapana babunia staruszka, podobna zupełnie do wilka. Schowam łapę, bo widać pazurę. Idzie, idzie. Biegnę na wzgórę, a las mi gra. Czerwony kapturek, to ja, właśnie ja. O, już chatka babuni. Co też dzieje się u niej? Ucieszy się, gdy zobaczy czerwonego kapturka. A cóż to na taką wilka? Rzuca we mnie te może mi właśnie z uciechy. Nie, złości się jak jędza, po prostu mnie odpędza. Cóż to znaczy? Tak, nie widzę właśnie nie inaczej. Nie widzę jego łatwo. To wstałeś. Mateuszek, to chodź. Ja, czerwony kapturek. Ja lasem nie poznała. Cicho, taki się wymarzył.
Nie wtrąca się do mojego nosa. Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby. A że jest w nimi wygodnie, zaraz ci to udowodnię. I tak dowiedział się o losie czerwonego kapturka. Przez lasy, przez dąbrowy, wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a na konie się tra-la-la. Ta broń nabito w dłoni, ta broń mnie obroni. Niestraszny jest mi niedźwiedź zły, niestraszne mi są wilcze kły. Przez las, przez dąbrowy wędruję ja, gajowy. Na trąbce w lesie gram, a echo niesie tra-ra-ra. Gajowy idzie, wydłuża krok, bo już dokoła zapada mrok. I głos puchacza leci przez knieje. W oddali chatka babci widnieje. Idzie gajowy, patrzy przez szybkę. O, tu potrzebne działanie szybkie. Chodzi do środka, zapałką świeci i cóż zobaczył, zgadnijcie dzieci. Wilk pod pierzyną spokojnie kapie, trzyma czerwoną czapkę w łapie. A brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nieomal pół chaty. Gajowy mu do gardła przystawił górunkę. Hej wilku góry! Łapy do góry! Coś zrobisz babciu i czerwonym kapturkiem? Oddawaj je, bo ci szyję kulami przeszyję. Ojej, po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem, bo myślałem, że to niedziela. Błagam, niech pan nie strzela. Litości, panie gajowy. O litości nie ma mowy. Będziesz miał wilku nauczkę. Oddawaj, babcie i wnuczkę, liczę do trzech. A potem... Już je oddaję z powrotem, tylko niech pan tę lufę przesunie. Muszę się wytężyć, maluszko. Nasz pan babunie. Razem z wnuczkiem. I wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły żółwie. Nienaruszone. Przecież stanie całkiem przyzwoite. Babcia nawet uzdrowiona. Czerwonego kapturka chwyciła w ramiona i tak się całowały, ściskały, cieszyły, że odzyskały zaraz i humor, i siłę. Jeszcze się gajowemu na szyję rzuciły. Niech to pan gajowy przyjdzie na lato i więcej. Nie ma, żeby dać panu podziękować. Może bym kapturę czerwonej wnuczki namagał się o twojej wnuczki. Świetnie, niech to pan przymierzy. O, całkiem nieźle leży. Gajowy był w cudnym niebie. Okręcił babcię dookoła siebie. Uściskał się z czerwonym kapturkiem. Wilka wziął go bardzo mocnym snutem. A od razu dookoła szary. Oto jest koniec bajki i koniec zabawy. A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk pożegnać musiał knieje i zamieszkał w warszawskim zoo. To też jest, gdzie mu niezbyt wesoło. To też jest na wszystkich zły,
i przez kraty szczerzy zły. Nie podchodźcie do klatki zbyt blisko, bo to nie bardzo dobre wilczysko. A teraz, dzieci, już koniec. Nie pytajcie mi więcej o nic, bo jak mi więcej coś wiedziała, to bym wam opowiedziała. Właśnie smutne i wesołe, to chyba jasne, czemu tak się dzieje. Te smutne dzieje zgubają uczucie wesołe, wesołe dają nas na wiedzę. Zabierz nas na wieczo, drażnijne daje, niezapomniane panie Andersenie. Jechaj przez chwilę, chociaż nam się zdaje, że może każdy spełnić się marzeniem. Zabierz na zawitanie rajiny maje, niezapomniane panie Andersenie. Jechaj przez chwilę, chociaż nam się zdaje, że może każdy spełnić się marzeniem. W roli czerwonego kapturka wystąpiła pani Iwonka Kruczyk, mama Zuzi. Pani Ewa Mierzejewska-Falkowska, mama Ali. Rolę Pańskiego wcielił się pan Paweł Bierek, pani Lena Samser, mama Polki. I na zakorem pani była pani Marynka Kwaszewska, mama Kapuśka.